Mis saab siis, kui kokku panna sajandeid vanad inimluud, tolmunud potikillud, analüütiline keemia koos massispektromeetria ja isotoopidega, lisada sinna natukene keskkonnateadusi, bioloogiat, näpuotsaga meditsiiniteadusi, geneetikatki. Siis saab mineviku toidukultuuri uuringud, minu elu teine suurim armastus. Mina olen arheokeemik ja ma tahan teile täna näidata, et me tõesti oleme see, mida me sööme. Me oleme oma toidu tegu ja nägu. Seda nii füüsiliselt kui ka keemiliselt, aga ka evolutsiooniliselt, sotsiaalselt ja kultuuriliselt. Minu enda tõsisem äratundmine sellest, et ma tõesti olen see, mida ma söön, jõudis kätte nii umbes 10 aastat tagasi, kui ma Cambridge ülikoolis doktoriõpingute raames osalusin ühel vahval labori praktikal. Seal me analüüsisime juukse karvu, et teada saada ja võrrelda, mida meie seltskond sööb. Täpsemalt analüüsisime me süsiniku ja lämmastiku stabiilseid isotoope nendes juukse karvades. Isotoop on ühe ja sama keemilise elementi teised, mis erinevad üksteisest ainult neutronite arvu poolest. Aga veelgi olulisem on see, et need isotoobid ja nende väärtused sõltuvad organismist ja elukeskkonnast. Nii räägib näiteks lämmastiku isotoobi väärtus sellest, missuguses asukohas sa paikned oma toiduahelas. Nõnda suudame me lämmastiku isotoopide abil eristada näiteks mäletsejad, omnivoorid ja karnivoorid. Süsiniku isotoop aga kõneleb meile sellest, missugusest keskkonnast organism on pärit. Näiteks me suudame eristada merevee ja magevee elukaid. Samuti suudame me süsiniku isotoopide põhjal vahet teha erinevat tüüpi taimedel. C3 taimedel, mis on levinud peamiselt meie piirkonnas, muuhulgas ka meie teraviljad, või troopilised C4 taimed, mille hulka kuuluvad mais ja hirs. Arheoloogias vaadatakse neid kahte stabiilset isotoopi enne kõike toitumise rekonstrueerimiseks ja analüüsitakse nende väärtusi, kas juuksekarvades küntes, enamasti aga inimskeletis, täpsemalt sellest skeletist välja eraldatud kollageenis. Sellel samal põhimõttel on näiteks Mari Tõrv näidanud oma doktoritöös, et meie siinsete kiviaja asukate toidulaual oli kala väga-väga olulisel kohal, kus juures väga kenasti tuleb välja, et ranniku inimesed sõid ikka merekala ja sisemaa inimesed toitusid rohkem mageveekaladest. Ajas edasi liikudes pronksiaega näeme aga, et olulisel määral on tõusnud just maismaa imetajate söömine, ehk siis me teame tegelikult, et just sellel ajal olid juba koduloomad meil täitsa kodustatud. Aga nüüd siis tagasi minu laboripraktika juurde. Kui minu noored briti kolleegid, juba toona minust umbes 10 aastat nooremad, ilmselt olid väga kenasti need briti tütarlapsed tuttavad taimse teisipäeva ja veganluse kontseptsioonidega, nemad paigutusid siis umbes sellisesse areaali. Siis mina, maatüdruk, Nõukogude Liidus sündinud ja kasvanud, olin umbes siin. Minu käest veel küsite, kas sa sööd iga päev liha? Ma vastasin, iga toidu kord. Ja no kui see ei ole nüüd tõestus, et sa tõesti oled see, mida sa sööd, siis ma ei tea enam, mis asi on. Ja just sellest aha-hetkest saati olengi mina ja minu uurimusrühm Tartu Ülikoolis tegelenud sellega, kuidas meie toitumine mõjutab meid füüsiliselt, keemiliselt, sotsiaalselt ja kultuuriliselt. Mis te arvate? Kas eestlane on metsa või mererahvas? Mina arvan, et oleks aeg see vastandumine lõpetada ja pakun välja ühe alternatiivi. Mina ütleks, et eestlane on kalarahvas. Võiks isegi minna nii kaugele, et öelda, Eesti inimene on kalanägu. Kalaluud on meie arheoloogilises materjalis väga rikkalikud kiviajast keskajani välja, näidates väga selgelt, et kala oleme me söönud siin juba aastatuhandeid. Need samad stabiilsed isotoovid, millest ma eelnevalt rääkisin, räägivad ju ka väga selget keelt, tõesti kala sõime me juba kiviajast saati. Asi läheb aga veelgi põnevamaks, kui me vaatame minu lemmikteemat. Need on lipiidi ehk rasvade analüüsid muissetest potikildudest.
Mu meelest on täiesti hämmastav ja kohati isegi minu jaoks uskumatu, et me suudame tänapäeva analüütiliste meetoditega eraldada mitu tuhat aastat vanadest savinõudest rasvad, need biomolekulid, mis on otseselt seotud sellega, mida nendes nõudes kunagi väga-väga ammu valmistati või mida nendest söödi. Sellest savinõude pudist suudame me välja eraldada lipiidid ja analüüsida neid massispektrometriaga ja tuvastada sealt spetsiifilised biomolekulid, mis viitavad konkreetselt, et võt, selles potis tehti seda sööki ja tollest toda. Lisaks saame me seda kombineerida jällegi isotoopanalüüsidega. Seda puhku vaatame me ainult süsiniku isotoope kahes põhilises rasvhappes, C16 ja C18 rasvhappes. Ja me teame, et erinevatel toiduollustel ja organismidel on need isotoobi väärtused erinevad ja just need värvilised laigukesed siin seda ilmestavadki. Niimoodi suudame me vahet teha, kas toidunõus on küpsetatud või keedetud näiteks merekala või mageveekala, mäletsejate liha või sealiha, aga ka erinevaid piimatooteid. Ja kui me nüüd vaatame neid samu Narva tüüpi keraamikaid, meie kõige vanemaid savinõusid, mis on umbes 8000 aastat vanad, siis sellel graafikul iga täpike tähistab ühte analüüsitud nõud ja me näeme väga selgelt, et tollases kontekstis oli jällegi kala see, mis enne kõike nende nõude sisse pandi, ehk siis millest vanasti uhaadäkki tehti. Liikudes ajas mitu tuhat aastat edasi keskaega näeme ikka veel, et see kala on olnud meie toidulaual äärmiselt olulisel kohal. Tõsi, on söödud ka maismaa imetajate liha, aga kala on ja jääb väga oluliseks. Ma ei tea, kuidas teiega, aga minu ema ütleb küll, et ühel õigel peolaual peab vähemasti üks kala olema. Aga nagu ikka. Nagu nende ilusate suurte üldistavate teooriatega on, kala läheb mädanema peast. Ja saatan peitub detailides. Ja õnneks meie arheoloogilises materjalis on piisavalt palju detaile, millesse kaevudes saame me aru, et kala küll, aga võib-olla mitte alati. See siin on kukruse emand. 800 aastat tagasi maetud naine, keda tegelikult kõik võivad praegu minna ERM-i vaatama. Toidukultuuri uuringute seisukohalt on aga oluline, et meil on siin imekombel säilinud selle naise luustik terviklikult ja minu lemmik savinõud. Nimelt on selle naisega kaasa pandud hulgaliselt nii ehteid kui ka tööriistu, mis on olnud omamoodi tema identiteedi ja olemuse osad selles kogukonnas. Aga ka spetsiifiline savinõu ja just see, et see savinõu on selle inimesega kaasa pandud, võimaldab meil seda tõlgendada kui olukorda, et see on selle naise teispoolne toit, just kui tema peielaua menüü osa, tema jaoks mõeldud toit, millega minna teispoolsusesse. Ja õnneks on kukruse kalmistu materjalis sellised matuseid rohkem. On nii mehi, naisi kui lapsi ja erinevas vanuses. Ja nende indiviidide skeletti analüüsides ja nende indiviididega kaasa pandud savinõusid analüüsides tuvastasime ühe päris põneva tendentsi. Nimelt tuleb välja savinõudest, et meestele on viimseks toiduks kaasa pandud pigem kalaliha, kalahautisi ja sealiha. Samas kui naistele on peetud sobilikumaks mäletsejate liha, see tähendab siis kitsed, lambad, veised. Kus juures kõige noorem kadunuke, 18-20-aastane naine, on kaasa saanud piimatoodet, mine tea äkki isegi kohupiima. Seda sama keelt räägivad ka stabiilsed isotoobid nendes indiviidides, mis siis näitavad nende päris eluaegset toitumist, sest et nad on ladestunud selle kaudu, mida sa sööd oma eluajal surmale eelnevatel kümnenditel. Meestel on rämmastiku näitajad kõrgemad, viidates seda, et nad on rohkem tarbinud kala, aga ka sealiha. Naistel madalamad, näidates jällegi mäletsajate liha tarbimist. Nii et 800 aastat tagasi ja me räägime soo ja mõnevõrraga vanusepõhistest toitumise erinevustest. Kusjuures huvitav on juba see, et vanemad naised vanuses 50 plus, vabandust, aga tolleaegses kontekstis on see juba päris tõsine vanus. Nende vanemate naiste pottidesse on kaasa pandud samuti sealiha, mis just kui asetuks meeste areaali.
ja võib oletada, et nende naiste staatus tõenäoliselt oli noorematest naistest mõnevõrra kõrgem. Seda kõik annab veel tõlgendada, ehk viitab see toitumise harjumus sellele, millega need inimesed igapäevaselt tegelesid. Mehed käisid kalal, kaugematel kalaretkedel. Samal ajal kui naised püsisid ilmselt kodus, kasvatasid lapsi ja oma pudulojuseid ehk koduloomi. Ja noore naise kohupiim või piim ehk viitab tema fertiilsele eale ja vanemate naise sealiha sarnasus meestega omamoodi suguaru vanaemale, keegi, kelle juurde mindi ja keegi, kellest peeti väga lugu. Ma ei tea, kas sellest on tänapäeva ka midagi jõudnud, aga mõtleme korraks, mängime läbi selle. Mehed, kui paljud teist hommikul hotelli bufeelauas esimese asjana jooksevad jogurti ja granoola järgi? Või naised? Paljud teist esimese asjana vaatavad pubis menüüs, kas on olemas teie suur lemmik heeringas hapukoore ja kartuliga? Eks siin on kindlasti individuaalsed eelistused, aga mul on tunne, et midagi sellest kõigest on kusagil meie luustikus ja tagakuklas veel alles. Aga liigume lõpetuseks nüüd sellest konnavaatest kotkapilgule ja vaatame, kuidas toitumine on mõjutanud meid evolutsiooniliselt ja bioloogiliselt. Juba mõnda aega on räägitud sellest, et meie kaasa inimese homo sapiensi targa inimese kujunemisel on olnud oluline roll liha toidul. Täpsemini siis liha söömisel, ka luuüdi kättesaamisel, luust ja liha küpsetamisel. Selle kaudu on meie aju hakanud võtma suuremaid mõõtmeid. Aga eelmine aasta avaldati üks väga põnev uuring, mis näitab, et toitumisel on otsene seos ka meie keele arenguga. Zürichi ülikooli uurimusgrupp Damien Blasi eestvedamisel tõestas midagi minu meelest täiesti fantastilist. Nimelt panid nad tähele, et küttide kalurite kogukondades, aga ka paleoliitikumi kontekstis, kus inimesed sõid rohkem liha, toorest kraami ja mõnevõrra kasutasid ilmselt ka oma hambaid just kui töövahenditena. Nende üla- ja ala lõualuu, ehk siis ülemised ja alumised hambad, paiknevad üksteise peal kohakuti. Kui tuleb edasi liikumine, ehk siis põllumajandusele üleminek, muutub toidulaud. Toidulauale tuleb rohkem taimset kraami, seda hakatakse muuhulgas jahuks tegema, toit läheb pehmemaks, pudrumaks ja tulevad ka piimatooted, ehk siis meie toit ongi üldiselt pehme. Samal ajal on toimunud meie lõualuudega muutus. Ülahambad liiguvad alumistest hammatsest ette poole, nii nagu meil kõigil ilmselt praegu. Siit edasi on aga täheldud, et nendes kahes erinevas kogukonnas on teatud häälikud, nimelt labiodentaalid ehk huulhammas häälikud, lihtsamini öeldes V ja F täht, neid esineb erinevalt, neid on oluliselt rohkem nendes kogukondades, kes on rohkem pudrutoidulised ja oluliselt vähem neil, kes söövad liha ja kelle hambad paiknevad üksteisega kohakuit üksteise peal. Proovige nüüd korraks ise, pange oma hambad üksteise peale ja proovige öelda, Veshi või või kift on ju. Ja viimase näitena võib-olla natukene ehmatav, aga siiski ma arvan, et vajalik näide. Toidul on otsene seos sõna otseses mõttes meie füüsilise arenguga. Meie uurimisgrupi äärmiselt andekas doktorant Alessandra Morrone uurib seda, kuidas toitumine on mõjutanud lapse arengut just nimelt skeleti tasandil. Täpsemini, kuidas erinevate toiduainete, vitamiinide, mineraalide puudus on mõjutanud väike laste skeletti. Ja siin näete te vaid kahte näidet tema tööst. Esimesel on ka umbes 2-aastane laps, kellel rauapuudus ehk aneemia tõttu on tema silmakoopasse moodustunud poorne, auguline struktuur. Ja teine on vastsündinu roie, kus D-vitamiini puuduse tõttu on välja kujunud päris karm rahiit. See tähendab seda, et tema luud on justkui olnud svammilaadsed, poorsed.
Tõenäoliselt on siin puhul tegemist ka sellega, et tema ema, ehk siis see naine raseduse ajal ei saanud piisavalt D-vitamiini. See on just see koht, kus me peame endale aru andma, et kui me teeme teiste eest toitumise valikuid, lasub meil eriline vastutus, sest et sellest ehitavad nemad oma keha, oma moodiga, oma vaimu. Kas sa andsid oma lapsele täna hommikul D-vitamiini? Niisiis, meie kõik oleme oma toidu tegu ja nägu. Vanarahva tarkuse alusel võiks isegi öelda, et me hakkame käituma ja tegema asju nii nagu meie toit. Oluline on aga siin kohal silmas pidada pikemat perspektiivi, ajalist mõõdet. Meie lühikesed detox-päevad või 100-päeva väljakutsed, õnneks ka meie paar patupäeva kuus. Nii otseselt meie evolutsiooni, keemilist koostist ja füüsilist olemust ei mõjuta, vaid küsimus on siin pigem elustiilis, pidevates toiduvalikutes. Ja seda näitab meile ka meie ajalooline kogemus. Küll aga järgmine kord, kui te istute koos ja mõtlete, et mida täna süüa teha, mõelge korraks ka kindlasti selle peale, mida see toit teiega teeb. Ja siin on ajaloo- ja arheoloogiateadustel päris palju põnevaid õppetunde pakkuda. Jätku! Ja aitäh!